Yan po guys, oh. May sibad po. Yan po si Eduardo de la Cuesta. Yan po pinakamatibay namin pangunahan. Nagkasapay po yung sibad nila parehas. Alaki na po kawakan. Yun. Okay. Niyayapos po guys. Nandiyan pa? Yan po yung panghuli namin. Si John Michael Morelia. Ito guys. Sapay dito, sapay. Sapay dito din? Dali po, salmon. Daming pong bangka, oh. Yan. Yan po yung buya. Yan po yung buya na pinapamiwasan. Yun.